Siap. Kagak jadi lagi bacok-bacokan. Juragan gua merahan. Baru di ruang ntar juragan gua merahan. Merahan kan lo? Iya. Dikerik kali. Eh, ini merahan, Bang. Dia jangan lama-lama. Bocah juga banyak, Bang. Panas. Panas ya? Panas. Panas. Ribut apa juragan gua lagi.